Pegangan. Asin bro, asin. Asin. Oh, tinggi banget bro. Oh, gede banget, Bro. Ah, ini harus. Ini harus. Itu emang kayak gitu. Berarti bolong ini ya, Mang? Di bom. 75. Oh. Thank you buat kalian semua yang udah mampir ke channel ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe supaya aku makin semangat lagi buat videonya. Ingat, subscribe itu gratis dan 100% Halal, mamah tahu sendiri. Oke, hai. Ya, udah lama banget aku nggak bikin video. Dan kali ini aku mau bikin video jalan-jalan ke Pantai Pengandaran. Ini adalah first impressionnya aku ke Pengandaran. Jadi ya gimana keseruannya, ikutin terus. Oh ya, jangan lupa itu tombol merah yang ada di bawah yang tulisannya subscribe. Tolong diklik ya. Oke, bye. Tiket masuknya 65.000. Tiketnya untuk keluar masuk tinggal tunjukin aja. Iya. Ya, terima kasih Mas. Sampai. Puyeng apa mah? Turun biar lihat ini tadi nggak puyeng. Yang syuting kan belum beres. Yang syuting ini apa? Nyirorok itu atau pemeran sekarang di tempat iya Cagar Alam. ya, yang artis yang jadi pemerannya itu Nyirorok yang cantik itu apa? Sita apa? Talita Karpis di Cagar Alamnya itu. Jadi buat lagi loh kalau di sana banyak buat pemandangannya juga kan air terjun Gua Sarang Walet Raja Mantri sekarang ada di situ. Terumbu karangnya lebih bagus lagi. Terus peternakan kura-kura. Kalau nggak salah 9 lokasi Di Pasir Putih. Pasir Putihnya. Iya. Itu kalau mau pakai snorkeling berapa orang? Nanti saya catetin ke rentalnya. Berarti 7 orang ya? Nggak tahu nih mau naik perahu nggak? Ayo. Mau naik perahu nggak? Mama gimana? Kuat nggak mama? Naik perahu? Ke sana tuh ke Pasir Putih.
Pasir Putih. Perahu di mana? Motornya juga bisa ke boxan aja lah. Oh, oke. Yuk. Oke, sekarang kita mau ke pantai Pasir Putih. Oke. Kayak gitu tuh. Apa namanya? Emak. Oh, ini lebih enak sih. Wadaw jiwa. Enggak, Bu. Aduh, panas gila. Tapi kan nanti di sana enggak. Dinikmatin aja tuh panas-panas anget. Ini sama makan. Pas ini mana belum kesini tuh? Baru kesini tuh. Apa? Pak ajarin tuh. Gila mantap, Cok. Pegangan. Itu emang kayak gitu. Berarti bolong ini ya, Mang? Dibom. 75. Oh. Ada ombak sini aja. Keluarin kamera. Enggak apa-apa pakai. Ya. Oh, ada berenang lah. Berenang. Ya, Rana, kamu dulu sok sana. Sebenarnya bagus banget ya. Di mana sih itunya? Kapal? Apa itu aja tuh? Hah? Itu aja. Ya. Mantap nih. Awas. Tuh lihat. Ini kakak gue sama adik. Ayo Per, renang Per.
Hah? Renang. Ya. Apa? Udah biarin lu. Ini asin banget ya, Ki. Airnya, kamu agak ke belakang aja, ke belakang. Takut kena ini. Tapi kena bok, kena. Oke. Pangan itu dari bahasa Jawa yang artinya makanan. Kalau daran dari bahasa Sunda kuno yang artinya andar-andar, pendatang ataupun pelancong. Makanya 80% penduduk Pangandaran bukan asli orang Pangandaran. Contoh, yang punya hotel, yang punya restoran, mereka itu pendatang. Nah ini lanjut lagi, batu stalaktit yang berbentuk seperti kelamin ataupun batu jodoh. Oh. Ya. Nah ini Oh iya benar. karena tetesan air yang dari atas yang membajak kapur turun ke bawah menjadi stalaktit sama ya, yang perempuan sama, yang laki-laki juga sama. Kalau yang perempuan mah sudah tidak aktif, kalau yang laki-laki masih aktif. Ininya gimana pas? Ini yang syuting Malampir buat apa ini? Ini untuk ini kaca benggala. Oh, Buat nerawang itu loh. terawangnya. Oh pakai. Nerawang musun, nerawang Tapi bukan Malampir yang sekarang, yang versi baru yang dulu-dulu. Oh yang dulu-dulu Iya. ya.